Nuane kuda kudus nga nga ay kauda asuti kuda nga nga. Abawashi de yamama ay nga nga tayi watishki nga. Nuane kuda kudus nga nga ay kauda asuti kuda nga nga. Abawashi de yamama ay nga tayi nga tayi watishki nga. Nganga ai kouda kouda asuti kouda nganga Aba washi de yamama ai nganga tai nganga tai watishki nga Nuane kouda kudus nganga ai kouda kouda asuti kouda nganga Aba washi de yamama ai nganga tai nganga tai watishki nga Oh,
Thank you.
Nuane foda kudus nganga ai kouda kouda shute kouda nganga Aba wasi de ya mama ai nganga tai nganga tai watishkinga Nuane foda kudus nganga ai kouda kouda shute kouda nganga Aba wasi de ya mama ai nganga tai nganga tai watishkinga Thank you.
القدس لنا أي قودة قودة أشتي قودة نانا أبا واشد يا ماما أي نانا تاي نانا تاي واتشتينا No one ever got to do something like